Balade des pendus de François Villon. Frères humains, qui après nous vivez, n'ayez les cœurs contre nous endurcis, car si pitié de nous, pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous, merci. Vous nous voyez si attachés, 5-6, quant à la chair que trop avons nourrie, elle est piéça, dévorée et pourrie. Et nous, les os, devenons cendre et poudre. De notre mal, personne ne s'en rit, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Ce frère, vous clamant, pas n'en devait avoir dédain, quoique fût moxie par justice. Toutefois, vous savez que tout homme n'a pas bon sens rassis. Excusez-nous, puisque sommes transis, envers le Fils de la Vierge Marie, que sa grâce ne soit pour nous tarie, nous préservant de l'infernale foudre. Nous sommes morts, âme ne nous harie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. La pluie nous a bués et lavés, et le soleil desséché et noirci. Pis, corbeaux nous ont les yeux cavés, et arraché la barbe et les sourcils. Jamais nul temps ne nous sommes assis. Puis ça, puis là, comme le vent varie, à son plaisir sans cesser nous charrie. Plus becquetés d'oiseaux que des accoudres, ne soyez donc de notre confrérie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Prince Jésus, qui sur tout s'amestrit, garde qu'enfer n'est de nous seigneurie, à lui n'ayant que faire, n'est que soudre. Homme ici n'a point de moquerie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre.